Okay guys, zaziwika anini maumboni kunena kuti President Lazarus Chakwera before asanaitanise Vitumbi Kumumba anali pa mkumano ndi anthu awiri, Richard Chimwendo Banda ndi Mai Kotani Hara. Plan yomwe inali kumene kweko Lazarus Chakwera kunali kuwauza, kuwakhazikisa mitima pansi, kuwauza kuti monga mukuziwa kunena kuti pa ground apa sipali bwino. And Vitumbi Kumumba ndi Vice President amene ningayenere kuti ndimusankhe, running mate amene ningayenere kuti ndimusankhe kuti Amalawi atimvere. And zimenezo panali kutsutsana, koma President Lazarus Chakwera anayesesa kuwalankhula anthu awiriwa. Apa mpamene mungathe kuziwa kunena kuti Lazarus Chakwera ndi silent killer. Ndi silent killer. Amukonzera chiwembu Vitumbi Kumumba kumuyika pa mpando paja ndiwolose ndikakutafunire pasija. Mmene anapangira ndi Saulos Chilima, ndipo anawuza momveka bwino kunena kuti ngati sitikwanisa kutenga Vitumbi Kumumba ndi kuti pa ground zinthu zitivuta, it's better timutenge Vitumbi Kumumba ngati nyambo. Ndikuwauza mmene timapangira, tizapanga chimozimozi mmene tinapangira ndi Saulos Chilima. Tikungofuna kumugwirisa ntchito pa nthawi ino kufikira kuti tiwomboke pa mavoti awa. Ukuti unali mkumano wa Lazarus Chakwera ndi Catherine Kotani Hara komanso Richard Chimwendo Banda. And mmene amalankhulira Richard Chimwendo Banda ndikumasangalala, ndikumakhala ngati kuti kusankhidwa kwa Vitumbi Kumumba palibe chifukwa. Ayi ndithu ndi zinthu zochita kukonza. Ndi zinthu zochita kukonza mmene anayima ndithu Catherine Kotani Hara kukhala mbali inayi, Catherine Kotani Hara president pakati kwina Amumba amaziwa kunena kuti pacheredwa nsampha omwe unali kumkumano kwa anamandwa okhoka. Ndipo ndi zinthu zokuti wina aliyense akuchita kuziwa. Ku MCP anthu atiusa china chilichonse chachitika umeneko tikuchiziwa, chomwe chizachitike kwa Vitumbi Kumumba chikuziwidwa. N'chifukwa anthu ambiri amakhala ni mafunso kunena kuti Vitumbi Kumumba sali muneki ya MCP. Wapezeka bwanji akupanga mapemphero ali pa mkumano ndi Lazarus Chakwera? Ayi, kumene kuja Vitumbi Kumumba anayitanidwa mkumano wa number 2. Mkumano oyamba unali pakati pa Richard Chimwendo Banda ndi Catherine Kotani Hara, ndi omwe unali oyambirira, omwe amapangiratu chiwembu chomwe chizachitike msogolo. Chomwe Lazarus Chakwera wakonza ndi kuwauza kunena kuti kusankha kwa Vitumbi Kumumba sikusonyeza kuti ndikumukonda, koma Vitumbi Kumumba ndi amene ali ndi chikoka, amene angatithandizire kuti Amalawi atikhulupirire kuti tizapanga zinthu zina ndi zina mosinthika. So Amalawi, kusankhidwa kwa Vitumbi Kumumba sikukupereka mtendere mu chipani cha MCP. Anthu aja ndi njoka zabisala muuzu, zikusekerera, zikusangalala kuti amutenga mwana uja kuti akamupweteke. Zomweso zili nkhati MCP zoganiza zawozo
zingazachitike kusogolo ndi kuwinadi ndizomwe tikuonanso kuti sipazakhala mtendere pakati pa vice president ndi chipani cha MCP. Chifukwa ndi zinthu zone kuti zimenezo azipangiratu anthu aku MCP akuluakulu ena amanena kuti yaipei ndale MCP imapanga usiku, Vitombiko ndi mwana amene wangukhazikitsidwa pamene pajapo ngati chipilala, chipani chili ndi ainu ake, alankhula zimenezo akuluakulu a chipani cha MCP. So Amalawi pa 16 September musayembekezere na munthu amene akuyang'ana Malawi amene angakopeke kukavotera MCP chifukwa cha Vitombiko Mumba ndi kutaya nthawi chabe. Chifukwa chokuti Vitombiko Mumba pamalo paja wayikidwirapo chiwembu, wayikidwirapo kufuna kungowolosa chipani cha MCP. Andi ndikukhulupiriraso ngakhale Vitombiko Mumbayo zimenezozo akuziziwa. Ndiye tikamanena kunena kuti Lazarus Chakwera sanaphonye penalty, tiyeni tizinena, koma muzindikire kuti panali kugebana pakati pa Richard Chimwendo Banda ndi Vitombiko Mumba. Andi timu ya Richard Chimwendo Banda imakhala momvana bwino ndi ya Catherine Gotani Hala. Kusoza kuti Catherine Gotani Hala ndi Richard Chimwendo Banda ndi okhawo amene ali mu MCP olimba mtima, amene amaziwa njira ina iliyonse yomwe anamugwesera chilima. Ndifukwa chake Lazarus Chakwera anayitananso kuti no, uyuyu tizathana nayenso mosavuta ngati mmene tinapangira wina uja. Mkumano woyamba unali uti kupemphero lomwe linali pamene pajapo mutha kumuona ngakhale muyang'ane pa pemphero paja mmene akuonekera Lazarus Chakwera, akuoneka wokhudzika mu mtima mwake chifukwa amaziwa kunena kuti pemphero likuchitika pamene pajapo ndi la chinyengo, silo kuti Mulungu angalowererepo. Amaziguguda mu mtima mwake kumafuna kulira pamene pajapo. Mutha kuona picture iji mmene ikuonekera, muona kuti Lazarus Chakwera anali munthu wokhudzika chifukwa chokuti akukhudzika chifukwa chokuti wapanga chiwembu, wamukoka munthu kumugwira naye mdzanja ngati zinthu zabwinobwino. Chikhalirenicho akumpangira chiwembu choopsa. So Amalawi tisapusisane, tisapusisidwe. Dzikoli ndi lathu la Malawi, timafuna zinthu za mtendere, koma ngati tikufunanso kuzaona maliro ena akuchitika mkatikati a vice president teremu iyi, tikavotera MCP chifukwa zimenezo ndizoti zizachitika. Ngati tikufunanso kuzaona maliro ena na kwa munthu amene amamufunira bwino, amamufunira zabwino Vitombiko Mumba, sakuyenera kuvoteranso MCP panopo, chifukwa chokuti ndi njira yokhayo yomwe munthu angathe kumtetezera Vitombiko Mumba. Na Amalawi amene amafuna ntchito zabwino zomwe ankazionesa Vitombiko Mumba pa ground, kuona kuti ntchitozo ndizothandiza, tinsiye Vitombiko Mumba, tisavotere chipani cha MCP, tisadusise chipani cha MCP chifukwa tiluzanso munthu amene ali ofunikira, amene amagwira ntchito mwamphamvu, amene ali Vitombiko Mumba. Chifukwa kuti komwe kukupita yeko akupita kuchiwonongeko, akupita kokaphedwa. In short, ndiye na amene amaziwa kuona kuti Vitombiko Mumba atha kuzakhala mtsogoleri wabwino wa dziko lino, tisavotere MCP chifukwa kuvotera MCP nchimozimozi kuchosa moyo wa Vitombiko Mumba.